La higiene postural es la forma en que cuidamos la posición natural de nuestro cuerpo en las actividades diarias, y se ve en la columna erguida, hombros alineados hacia atrás y abajo, en la cabeza alineada a las cervicales. Como sabemos, nuestro cuerpo es una gran estructura, un motor. El sistema musculoesquelético proporciona forma, estabilidad y movimiento al cuerpo humano. Está constituido por los huesos, que conforman el esqueleto, los músculos, los tendones, los ligamentos, las articulaciones, los cartílagos y otras clases de tejido conjuntivo. El término tejido conjuntivo se utiliza para describir el tejido que sostiene tejidos y órganos y los mantiene unidos. Se compone principalmente de colágeno y fibras elásticas, que están compuestas por distintas proteínas. Cuando tenemos una mala postura, como la cabeza adelantada o los hombros caídos, el cuerpo entra en tensión, y la mandíbula también. ¿Por qué pasa esto? Al adelantar la cabeza, se comprime la zona cervical. Esto obliga a los músculos de la mandíbula a compensar. Al estar en tensión, se activa el patrón de apretar o rechinar. Además, las malas posturas generan contracturas, dolor crónico, fatiga muscular, peor calidad del sueño. La postura al sentarse, trabajar, caminar o dormir influye directamente en el bruxismo. Si tu postura es inadecuada o tus músculos están tensos, la piel se tensa también, generando restricciones y rigidez. Esto no solo afecta la musculatura profunda. La piel, nuestro órgano más extenso, es parte de esta red. A través de ella se transmite la tensión muscular y emocional. Por eso, cuidar tu postura no es solo para evitar dolores. También es esencial para liberar las fascias, relajar la piel del rostro y evitar tensiones que agravan el bruxismo. La conciencia postural y el trabajo sobre las fascias te ayudan a sentirte más libre. Tomar conciencia de tu cuerpo es parte fundamental de este método. El yoga facial medicinal es un llamado a la sanación profunda del bruxismo. Bienvenidos.